Kaze mu kiganiro Vondoro. Mu kiganiro Vondoro tuzunguruka Uburundi bwose kugira turonke abarimyi n'aborozi b'akarorero. Twerekana ubutwari bwabo, ariko kandi tunabaha izindi mpanuro kugira ngo umwimbu wongerekane naho hoba ihindagurika ry'ibihe. Twifuza ko barima bakorora byinshi, bakaronka umwimbu, gutyo amafaranga binjiza biciye mu burimyi n'ubworozi akongerekana. Abarimyi n'aborozi bararonka impanuro zivuye ku banonosoye ivyo kurima no korora, ariko kandi bakigira no ku bandi tumaze kugendera. Mu kiganiro Vondoro ntitugarukiriza aho, turagenda mu gikoni iyo batekera, tukaraba ivyo abantu bateka bakanafungura, tukaraba iyo vyavuye, maze tukabigisha ingene bobiteka neza bisukuye kandi mu buryo buzimbutse, hanyuma bagahindura ingene imiryango yabo ifungura neza birushirije. Kaze. Kaze mwirabira ingene abarimyi n'aborozi bariko bariteza imbere mu kibano cabo, gutyo umunwa wose ukaronka ico ufungura, umufuko nawo ukaronka ifaranga. Kaze mu kiganiro Vondoro. Kaze mu kiganiro Vondoro. Amahoro cyane, kaze mu kiganiro Vondoro. Nk'uko mubizi, tumaze iminsi tugendera abarimyi n'aborozi b'akarorero. Uyu munsi turi muri komine Mukike, ni intara ya Bujumbura, aho twagendeye umwe mu barimyi b'akarorero. Kaza tubwire ingene yatanguye, aho ageze n'ingene ariko ateza imbere ikibano ciwe. Uyu munsi tubasanze aho mudandariza, musanzwe muri abarimyi? Yego, dusanzwe tuba turarimye, n'ibi tudandaza tubikura mu burimyi. Musanzwe mukora iki? Musanzwe murima iki? Turima cyane cyane, turima twebwe igiterwa c'ibiraya, nico cyane cyane ngaha nico turima. Yego, ariko uyu munsi dusanzwe muri ko muradandaza uburo. Ubu nubwo mwirimira? Ubu buro nubwo iyo twimbuye ibiraya tuja tuza kurangura hane ku mutahe tuba dukuye mu bino ivyo biraya. Yego, ibi urugendo rwanyu rw'uburimyi rwatanguye gute? Byagenze gute? Twebwe kugira jewe ntangure kugira ubu kurima, natanguye buke buke, natanguje umutahe mutonya, nza ndaduga ko nza ndaduga nunguka ko nunguka nongera nungura kurima nunguka kurima ndateba ndashika kuri ino ntambwe. None uyu munsi mwatanguye kurima hangana gute? Mwatanguje umutahe ungana gute? Hari ryari? Twebwe jewe natanguye kurima mfise imyaka 15. None natanguye kurima neza, sinibuka no mu mugani baba natanguye mu myaka mfise imyaka 15. Nca ntanguza umutahe, natanguje umutahe, je ndavyibuka natanguje umutahe w'ibiro 30. Navyo nyene nari ndabigabiwe n'umuntu, bica nca nguma mbandanya, nca ndavyimbura, cyangwa mbandanya ndahangana ndabibira kwa kw'imbuto zica ziragwa, ibiro 30 ndavyunguka ko ndavyimbuye, ndavyimbura ko umenga ibiro 200, ndayagira imbuto, cyangwa ndugirako numa birateba biranyubakira inzu. Ndateba ndaduga, ndaduga nubaka urwanje, ndabikura muri ubwo burimyi. Ndateba n'ubu naho ngeze ubu ndageze kurima nk'amahegitari 3, 4 ndayarima. Yego, mbega uvuze kuduga, uraduga uraduga, mwotubwira izo ntambwe ingene zagiye zirakurikirana naho mugeze uyu munsi? Mu kuduga ntanguye kunungutsa ivyo biro, mbonye nimba ivyo biro 200 nace ndabigira imbuto buke, nca nima umuserege wagutse, hagutse wagutse, nca ndaduga ngeze kuvyimbura, naciye nza ndimbura nk'itoni nka 4 zica zivamwo izo mbuto zica nongera nkasubira nkazabona narimye inusu ya hegitari. Nya ku wundi mwaka nkazabona narimye hegitari, nza ndaduga niho gushika kuri izo ntambwe maze kurima, ndima hegitari nka 4. Mbega uyu munsi nibihe bindi, nibihe bintu? Twumvise ko ufise akazu, twumvise ko wubatse urwawe. Nibihe bindi bintu uburimyi bumaze kuguha? Ibirimye je kizima ni mutima genda bukenguruka cyane, biramaze kumpa ni nyene ubona ndimwo, bimaze kumpa buramaze kumpa n'amatongo ndayagura, ndayakuye mu burimyi, ndayagura nkeswe n'utumoto duto duto ndatugura ndadukuye mu burimyi. Utumoto gusa? Eh. Yego. Yego. Mbega uyu munsi urwaruka ruti uburimyi nta kigenda, nubwo abantu atamashuri. Mashure bafise mwe niko mubibona? Yoya, uburimyi nibwo bwa mbere cane. Uburimyi bwose nibwo butanga byose. Uburimyi, je kurima naho mara ko ntacyo ntabwo noheba ngo woma, kandi ntabwo nogenda mpeba. Gusa ikintu dufise ngaha aye, twebwe turafise intambamyi gusa y'imbuto. Niyo dufise ku intambamyi. Nk'ubu we nta mbuto, nk'ubu wewe twaga nta mbuto dufise, kuko imbuto ubu zirakenye kubera sinzi igituma. Rero ikintu cyo twegereza imbuto, ndazi neza tworima, ndazi neza ngaha mu Kike tworima bigashimwa, batwegereje twegereye imbuto, tukaronka imbuto uko tuvyifuza. Mbega uyu munsi murarima, nibaza nti murakoresha n'abakozi, mukoresha abakozi bangana gute, muhakaza abantu bangana gute iyo muriko murarima ivyo biraya musanzwe murima? Nko dufate uhereye nko kwirima, murapatanisha. Hageze kuyitera murafasha gupatanisha. Hari igihe iyo urimiye nk'iyo hegitari bayirima ku 500,000, 600,000, bivana mukagenda mukavugana. Hama hageze gutera uratwara abakozi 30, abo bose ukavayo ubahemvye. Ego, uyu munsi none reka nce ngaruka ku bisabo. Nibiki musaba leta, nibiki mwosaba abariko baraturaba batwumviriza? Yego, icyo tubasabye leta mvyeyi, turayisabye itwegereze izo imbuto, hanyuma yongere hariho ahantu turihira engrais ngaho, umwavu baraturimita bakaduha utwavu duke. Urabona nk'ubu uye turiko turariha, turiye kuriha umwavu wa engrais, baduha udufuko 15 twa Edora. Rero utwo tuvuko urumva tuja kutumija mu hegitari 4 ntibikunda. Ico twosaba leta mvyeyi ni turekure turihe ivyo dushoboye, hanyuma itwegereze imbuto, iturizere aho twokwigura imbuto. Ushoboye kugura imbuto yigurira imbuto. Yego, ni akahe kajambo mwotekerera yabugwaruka canke abandi bari bashaka kurima, bafise ubwoba bwo kurima, bakavuga bati biriya bintu birateye ubwoba, ntavyo nojamwo? Ego, ikintu cyose umaze kwiyumvira ngo kirateye ubwoba, nta na kimwe kidateye ubwoba. Aho niwo nta nimwe cyane niyumviye ko kurima kera nibo babivuga ngo kurima ngo nta kurima niryo rya mbere. Nibave ubuzima bw'ubuzima baje barime, ko kurima nico biguha byose. Warimye nta kintu udashika ko warimye. Ego, uyu munsi turamaze kumva abantu bo ngaha, bamwe bamwe baguze za mafuso n'izindi, wibaza ko byavuye mu burimyi gusa? Yego, cyane cyane benshi abazi nta zavuye mu burimyi, nta muntu atakura. Na jewe nashaka twaragiye hamwe turateranya, turi abantu babiri, twaraguze akaduga gatonya, turi abantu bangahe dukuye mu burimyi. Ni ukuvuga ubwo burimyi burashobora kubashikana ku ntambwe iyo ari yo yose umuntu akeneye? Yego, barashobora gushikana ca gihe n'igihe hamwe tworonka imbuto zirobanuye, tukaronka imbuto zirobanuye, zirashobora kudushikana ku ntambwe nziza cyane. Yego, mwakoze kuduha akanya. Mu minsi tuzoza muri ko murimbura, natwe muduheko. Yego, karibu, turiko turarimbura n'ubu. Iyo muza nko mu kwezi kw'12, hagati y'ukw'12 n'ukwa kangahe, nukuri tuba, canke mu kwa kane, tuba turiko turimbura cane, nukuri twobatekerera. Murakoze cane. Vondoro. Mu kiganiro Vondoro tuzunguruka Uburundi bwose kugira turonke abarimyi n'aborozi b'akarorero. Twerekana ubutwari bwabo, ariko kandi tunabaha izindi mpanuro kugira ngo umwimbu wongerekane naho hoba ihindagurika ry'ibihe. Twifuza ko barima bakorora byinshi, bakaronka umwimbu gutyo amafaranga binjiza biciye mu burimyi n'ubworozi akongerekana. Abarimyi n'aborozi bararonka impanuro zivuye ku banonosoye ivyo kurima no korora, ariko kandi bakigira no ku bandi tumaze kugendera.